Hello. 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 Oh my god. Hide. Hide. Efo. Croeso i'r dingy dungeon. Dwi'n well fel hyn. Dwi'n heb fel off. Dwi'n bod yn stresio am fama'n ddiweddar. Croeso i'r stream. Fel nath neb gweld neithiwr, nes i offan Broken Sword 1. A ma' 'na ma' 'na season neu chapter newydd allan yn Fortnite, so dwi'n chwilio Fortnite. So that's what I'm doing. Croeso i'r stream. Os di rhywun yn gwachad eisiau chwarae Fortnite a dwi'n abo chi, croeso chi wneud. Dwi'n meddwl fod ella Owain yn joinio ni wedyn. Ooh, OG Fortnite, yes please. Ond am wan, jump round, see what's what, get myself a can of Coca-Cola. Zero. Dwi allan o'r loop o Fortnite. So. Ond dwi'n meddwl streamio Let's Play arall heddiw. Ond nes i sidio ddim. Pam fod webcam fi yn dodge? Pam fod webcam fi'n dodge? Ydy agos bod hwn yn preparing shaders? What the hell? Dwi'n iawn o fanna? Na, di sbio. Whoa, what's going on here, man? What's going on? Preparing shaders. Okay. Iawn ta. Gaf i wybod os di'r audio'n uchel. Sbio na i just jumpio. Hwnnw wastad bit Dwi'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen o fanna. Okay.
Where am I going? Oh my god, what do you want to be? Come on. Vehicle controls, we're good. Oh my god. Oh my god. Düşe. Oh my god, my controls mouse vergeet man. Come on.
Whoa. Is my map? Oh, my god. The map niet. Ah, mijn patrols wie die nu weet. Moet ik op de morgens newydd ma. No! Okay, too much, too much, too much. Too much. Turn to lobby.
Oeh, heb je nieuwe stuff ar... This year, there's a new home for the holidays. Join me on Winter Island, where the loot is as deep as the snow, and dream Sut come mae true rhywun for those. Grab your merriest zoomio friends, allan? squad up, and make all our wishes come true. Ready up, drop in with me, make a wish that it's our victory. We can dream if we just believe. Zoom. Sut ydw i'n zoomio? Ond dwi'n teimlo mae hwnna rhy fawr rhan. Dda. Iawn, map. Be oedd y controls? Dalwch streamio. Un arall. Iawn ta. I've got a win. I've got a win in me. Fanna. Ond y map hollol newydd. Os di'r lefel a sain yn iawn, so dda sa rhywun yn gallu confirmio fo. Sgwrch yn dda. Helo, enw fi di Emrys, a dwi wedi ffwcio fyny hwnna.
Okay, dwi ddim yn mynd i fer efo yma. Woo! Ja, dwi angen ammo. Ti'n hwnna. Whoa. Come on. Shit! Oh my god, dim rhys. What the hell was that? Dwi'n di meddwl. Basta dwi'n wedi chwarae gêm o blaen? Oedd hwnna'n shocking. I'm still a mate. Pam ysdi hynna, mate? Pam ysdi take it on the OG? Hello. Hello! Is she bod very noobie fan o'n? She's stuck o dan ddia. Stuck o dan there. Ie. O'n i'm yn dall fyna chapter newydd. Na. Na fi, just wedi gwylio'r intro video. Ie. Eitha cool. Just neis fod o wahanol, really. Yeah, we're bored efo'r map. Cynt. Map hyn, yeah. Meddwl, mae very oriental di'r term. Yeah, Yn mwyn to PC dy hynna. I'm sure. Mae lot o ryw... Hynna fod hwn ddim yn dda iawn yn neud. Oce, ti'n cael intro fideo. Ond nhw'n byth esbonio chdi beth ydy pethau newydd. Yeah. No, like Godzilla. Neu rhywbeth.
Ie, di Godzilla, mae'n ar hynna bwna di. Ah. Mae'n OG... Mae Chapter 1, Season 1, December 6th. Ooh. Os eisiau mynd nôl i'r OG. Yeah. Dwi'n meddwl bod y sniper rifles di mynd eto fyd. O'n nhw'n dod nôl? Oedd nhw'n diwedd season dwytha dan. Yeah. Rwy'n fi'n colli hwnna. Fi heb chwarae. Dwytha ddi chwarae, oedd yna bach o sniper rifles ar ôl, beth i gofio. Rwy'n methu cofio. God llw ti? Fan ti. Siw'n gwybod beth yw'r meta hynny bryd. Mm. Ti'n cael Dim rhyw thing clem, mae clem. masg fan sydd i dau homing fireball gyda. Yeah. Ooh. A mae yna sword newydd. Ond ta, mae yna sword newydd. Oedd y sword, oedd yn y trailer Yeah. yn edrych fatha'r sword o blaen, so oedd yn eich di fflio. Yeah. Ond y sword nes i gael ddim yn neud hynna. Oh. Oedd fatha seithi blades o fywedd. Yeah. Dwi'n gwybod be... Oh, cool. A mae'n rhyw fucking things bach glas ma. Yeah. Yeah, beth o'n nhw'n a Ie, little... Dwi'n meddwl bod nhw'n rhaid healthy chdi. Yeah. Pwy ma? Mhm. Na, dwi'n siarad ask about. Okay. Dwi'n gwybod beth di'r... Chmith hir yn un. Matthew Hyro. Na. Oh. Siwm yn rhywbeth arm. A hefyd dwi wedi bod yn chwarae gwmpas efo mouse fi. So di Ie. controls fi ddim yr un peth. Dwi ddim yn iwsio net esgus, ond mae yn. Oh, God. Be, mae'r game wedi reset Na, o? fi sydd wedi resetio... Alright. O, dwi'n cael ei fyna. Fi sydd wedi resetio settings Logitech software. Dwi'n gwybod pam nes i hynna. Yn y rheswm really specific pam. Yeah. Moment of insanity. Whoa! Oh my god! What? Oh my days. Oh! Be fan'na? That's weepio fi. No, Ice BB. No, there, Ice Beam. Ice BB. The hell? Be yn y byd i ice? Dwi'n dangos beth gwrs i'n lladd efo. Yeah. Cos ni reit on point hwnna. Duos, yeah. Duos is the way to go. Mae'n gyfeithio tablet uwch ben sgrin fi, lle mae chat fi a stwff da. A mae o'n... teimlo fatha fo'n zoomed in, wan. O dwi'n mwyn cofio sydd dod o Ie. blaen, ddo. Dwi angen... Battle Pass. So infamous. Megabot. Megabot. Oh, di hwnna'n That's o... a Big Big Hero Hero. 6. What? Yeah. Yeah, Disney, dwi'n know.
Big Hero 6. Ie. I Pixar. That's right. O bod dim yn Disney fan di. Yeah, un o'r dau. Big Hero. Heb gweld llawn. Blynyddoedd. Yeah, mae'n Disney. Wyt ti di enablo drops ar Discord chdi ar gyfer Fortnite? Na. Wel, fi'n gweld y peth reward. Ie, dwi'n beth dio. Be ddech ti yno fo ddo? My Fortnite 50 minutes to like a Rift Butterfly avatar decoration for 2 months. Ddim hyd yn oed eisiau gwasgu, except. Ti bwysio accept, sy'n byd arall i newid i fi de. Ti dim ond cael ei am 2 mis, beth yw'r pwynt? Be? Ti'n Ie, mae'n dweud- am 2 fus, ie? Ti dim ond ennill ei am 2 mis. Play Fortnite 50 minutes, unlock the Rift Butterfly avatar decoration for 2 months. Beth yw'r pwynt? Beth yw'r pwynt? Yes, that's the future. That's the future. So gwasgu accept, mae wedi dod lan H-Capture, Are You Human, ac mae wedi popio lan Windows Firewall blocked Discord. Sick. Yes. No. Yeah. Waiting for that goes to Redia. Oh. Yes, Discord, dwi'n human. Ych. Mae'r pethau Discord fel hwnna, like yr unlockables ar like a little Mae profile things, maen nhw mor crap. bob un update Discord bod yma wedi bod yn crap. Yeah. Alla ni'n dychmygu os yma un defnyddio wedi gofyn am yr updates yna. Hmm. Os roedd Nitro yn gwell. No, bydd mwy pobl yn eisiau Ie, fe. just fatha... Like Nitro Classic, roedd fi'n willing i Ie, prynu hwnna. Ie, Wel- dwi dal efo hwnna. O hwnna dy sweet Ie. spot. Fatha maen nhw'n taro fatha... O, man, ar ei pobl. Yn lle eto cael y pobl sydd ddim i talu chydig bach. Maen nhw fatha, o, hein di'r suckers yn talu'n barod, bydd hi'n talu mwy. A Well, just nah. Just a bad will. Yeah. Iawn, lle dyn ni'n mynd? Flooded frogs. Sure. Ti eisiau dechrau beth ar y map, oes? Yeah. Yn mynd... Sorry, I'm put mince pie. That's it. Mae'n 1st of December. Gotta be done. Wel... Dwi'n gysau internet browsers a Android tablets. Yeah. Mae 100% wedi zoom i fewn. A dwi wedi Google fatha stuff. My Firefox Android thing is zoomed in. A yr ateb dwi'n gwybod todi. Na, di do ddim. Fatha, "O, ma dda, ie? Just, My own. mae yn, ie? Waw, shiffio hwnna fyny. Os bydd yn fyma, shit. Oh my gosh, mae guns yn edrych gwahanol. Beth di hwnna? Twin Fire Auto Shock. O, mae'n rhywun yma fyny. Looks sick. Wind Boon, move faster. Oh. Oh, cool. Dwi wedi pigo lan power up. Rhywun yma fyny. Oh yeah, mae'n a couple of bobl. Lawr fan arboi split yn. O, dwi'n meddwl. Aaaa! O'n i'n gweld o! shit. O'n i'n gweld o! Nes i ddim seithi. Mae'r... Hwn sy'n cael y bai. Hwn oedd yn- Mae'n blycyn... Ddim yn da. A mae hwn yn zoomed in gyda fi. Da, mae o'n... Mae'n cael stage o'n lle hwn yn rhyd yn noio fi.
think this stops it. Downed him. Oh my god. Whatever, Hunter's sick, whatever that was. Where's your Hunter? With a sword Hunter. No! Dang it! Violed precision SMG na yn edrych yn dda. Yeah, we've been hoffi'r Oh, yeah, SMG sure. with Hunter nice. Spectate. So ddim search again? What? Yeah. Return to lobby. Huh. Wedi cael gwair o fe. Yeah, na, rwy'n gun hwnna rwy'n cael, rwy'n really hoffi. Ar un glas. A fy shotgun hwnna yn neis. Hefyd. Yr un shotgun, just dual shot, oes. Yeah. Rwy'n combo neis rwy'n hoffi yna. Wel, rwy'n na special chest. Gwyd y adeilad o'n i'n glanio, boys, cyntaf. Yeah. Rwy'n na special chest yn y to. Un glas. Oh, iawn, oce. A hwnna ble rwy'n cael y gun hwnna o. A rwy'n na power-up mewn fyna hefyd. Ugh. Sorry, we've got issue o tablets fi, uwchben sgrin. Wedi decidio bod yn massive hyn. Yeah. Iawn, lle nefyd. Beth am Foxy Floodgate? Here. Right in the canal. Yo! Whee! Do you like big beacons? Seem like Mae nhw'n lay low. shit yn game gyntaf fi. Yeah, A nath e, do you want to the things glass na? yeah. They're going to eisiau highlight o hynny. Ddim yn yr ôl boi na. Fifty hyn. I ti? Oce, bydd at chdi. Rwy'n like mynd tu fewn y... Rwy'n tu fewn y dam. Ti ddim yn siŵr dau person. Ddim mynd Ooh. fewn. O, mae yna chest mewn hyn, yeah, un glas. Shit. Ei, mae gen i un o'r guns neis hwnna eto. Yw i lladd Deadpool. Nice. Ble i ti? Rwy'n gweld ti. Rwy'n dod. Un lawr. Un arall lawr.
Oh, shite. Lladd. Oh my god. Ooh, diolch yn fawr. Rwy'n hanner i fy help. Ti'n mynd rhywun arall. Mae yna gun fan hyn, os ti eisiau fel. Dwi'n iawn yn gynnad, dwi'n meddwl, neu gymryd rhywun gynnad e. Gynnu fi'r double barrel, ma' ti eisiau... O, rhywun arall. O. Ie, dwi'n cael yna. What?! Oh, shit. Wel, I'm bron yn barod e. Oh, nhw'n cael y friggin' sword thing. Oh my god, reload. Oh! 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 O, gynna. Okay, mae'r sword hwn yn class. You sword guy. Rwy yn neu ar ôl hwnna, ie. Oh my god, nhw'n cael precision SMG. There we gael yr un yma gyda'r positions. With double barrel yn meh. Ie, Oops. dim yn... Fi bach yn... O, ti'n gallu rhedeg o. Ia, dwi eisiau health. Yeah, fi. Angen shields. Hyn yma, hyn o health. Oh, mae yna... South. Oh, mae yna lots of stuff ar y yn beth. Defnyddio... O, ta ti fi yma. Ah, damn it. Woohoo! Beth sy'n drefo hwnna? Oh! Nice. Damn! Oedd ddim sylwi hwnna'n gwneud can to can. O, that's really hawdd dweud fel yma. Mae'n gwybod ages i dorri ynddi. Yeah. Fio yma. Oh, mae'n a train. Oh, mae'n un o'r like little bubble things. Pobl yna. Ydw ti'r blob Ti'n hyn? gallu just pigo nhw fyny. Cadw nhw, dwi'n meddwl. Oh. Iawn, dwi'n meddwl mae set-up ni reit off yn y bryd. Water sprite. Beth ham? Pam ydy'r spirit... Sprite shrine! O, rhaid gallu cymryd un i'r shrine, rwy'n meddwl. Yn ni gallu mynd i'r shrine? Dyma'r shine agosa. Just tu ôl fi. Ble rwy yn. Rwy'n gallu gweld y mae'n, like, highlighted. Uh-oh, pobl i'r north. Na, mae'n mynd i'r shrine hefyd, ydy? Trio. Oh, mae jyst wedi mynd lan. Met yn fflio ynddi. Beth ydy hwnna? Mae wedi taflu ar y llawr. Mae wedi glanio dro hwnna. You pick a thing shine nhw. Ie, yeah, fe'n taflu fe. Well. Dwi'n gwybod beth mae'n actually neud. Oh shit! Mae pobl ar ben yr thing. Ah, ni'n gwybod sgwini na. Beth yna? Un yn dod tu ôl ti, un yn dod tu ôl ti. Ah! O'n i'n meddwl pethau fel shrine, o'n i'n gwybod beth o cod o. Oh my god. Mae'r SMG. Ah! No! What? Okay, mae SMG ddim yn hawdd i dynnu ar y close scores. Ond oce, pwy ti fatha...
mid-range. Some bwtsio mi fi ready efo ni. Na fi. You just did return to the lobby. Perhaps wedi cael So- gwared o'r Oedd y shrines na just yn lwcio stwff. beth wyt ti'n cael o fe. Ond un fatha rare shotgun. Ie, Ond y rhyw thing ma si bigo fyny, ddim yn gwybod be oedd o, gyda'n amser i sbio be oedd o. ie. Mm. Siwr na skin fi di rheswm da'n colli yn y newid wedyn. Wyt ti'n gwylio'r Formula 1 heddiw? Oedd o on, ie. Dwi barod y season yma drosodd. Ie. Bod yn efo. Hynny di main thing. Dwi'n meddwl pob yn bigog a di colli mynydd. Mm. A pob fatha, so, comment ma ffocin London Norris a pethau neud a ma ffocin, so, saint. Ti'n dweud ma hwn wedi bod yn season hir i bobl, ie. Ie. A dwi'n just gael digon. So, FIA just bod yn comically ffocin corrupt. A just, dwi'n meddwl, dwi'n sy'n neb yn joio fod yn y paddock na ar hyn o bryd. Ie. Dwi'n meddwl cofio fo tro dwytha fel o. Dwi'n meddwl ddau yn Na, ras mae'n ar like- ôl oes. Ie. O na, just Abu Dhabi ar ôl nawr. O, Meddwl? un ras. O, so dy ras oedd yna. Ie. Ie, does dim llawer nhw'n hapus ar y Na, teams cys- nhw mewn ydy. Like, Mae nhw gyd yn... like Hamilton just ar y diwedd, just like, let's just retire. Ie. Mae wedi bod yn bolwyd i rasio ar y ras hyn, dim mwy. Demon's Dojo sydd llawr, efallai. Oce, Gweld beth hynny. let's go. Dwi'n mynd ffordd yma. Dyna'r ffordd. Ie. Lot o cable things yma. Oh shit! Ie, gweithio'n ôl amdano chdi fan. Mae yna boss mewn fan'na. Oh my god, dwi'n boned. Ie, un lawr o yma. Rwy'n fi gweld ti ar y map. Dau lawr, ti un lawr. Pa dwi'n cerdded? O, bydd y thing bwtwm na yn eich di cerdded. Gys ti hyn y blaen do? Ti'n cofio? Ti'n cofio fi? Rwy'n dawnsio efo rhywun. Ti'n cofio'r thing na lle chdi'n cerdded yn slo? Be oedd o? Be, sorry? So the thing na o blaen, ys ti gael o blaen, o'ch ti'n cerdded yn really slo. Ti'n bwysio. Oh yeah! Coma? Rwy'n meddwl? O, ie. Gwasgu coma? Ie, ideal. A ti'n marw? Yeah. Sorry, na lot llawer o bobl. Dwi'n mynd i penderfynu. Rwy'n fi cael awful landing, Back rwy'n meddwl mynd full. ar y bloody adeilad. Reit, O, dwi'n rusty. Cyfenna lot o bobl o gwmpas chdi fan oedd. Yeah. Rwy'n na, like, boss. NPC mewn fyna hefyd.
Do'n nhw wneud be bynnag nhw eisiau wneud efo. Yeah. Shit, da person yma. Nice. Nice. Hey, diolch. Mae be di gynnas. Sut mae gynna nhw ar gael i chdi fyna. Yeah. Lovely. O, ni stwff yma. If your balloon, I'm gonna like. Oh. Nice. Okay, o'n i mos yn cael yma. Yeah. Oh, 50. No. Woo! Iawn, tawn ni'n yr... Yeah. Oh, man, a blob pobble fan hyn. Little blobbies. Un efo yma. Whoa. Water boons. Swimming grants health and shields to yourself and nearby swimming squad mates. Cool. Dwi'n meddwl dwi'n iwsio hwn, that's it, ie. Dwi'n meddwl, yeah. Cool. Neu ddim fanna. Yep. Oh, rwy'n meddwl o pobl, they gallu taflu nhw ar llawr a maen nhw'n Eid help. rhywun shields? Yndi. O'n i'n meddwl hynny o'n neud, o'n i'n dall. Dwi'n meddwl hanol teip ar ei wahanol boons i chdi dwi'n cymryd, ie? Yeah. When you just test allan couple of gyniau. Oh, hwnna'n seithi neis. Surge Fire SMG. Can we trio hyn? Sio, Eh, mae wedi rhaid i shield. sio hwnna. Na, rhaid iawn. Rwy'n cael a little squishy dude. O, sio mae'na, o fama. Y boi O. yr iau y cael yr boss. Ah, A da i ffwr. O, mae'na rhywun agos, ar ie. steps. Dwi'n meddwl nhw'n... Oh, mae yna hollow twister assault rifle glass mewn un. O, yn gwybod e. A big bush bomb if yw... Bynnag hynna'n.
Oh, man, a squishy dude. Mwyn beth sy'n... Ti'n cael yr air gun o hwn fyd oes, dwi'n meddwl. Rwy'n fi'n cael epic. Allan o'r un arall. Hwna. Dim yr un... Ie. O, fe'n pump. Oh. Dim y pump, yr un... Just... Ti'n... Oh. 2 shots, de. 1 shot. Oh, right, ie. Ne. Me. If di hyn, Mega City Light. Poor man's Mega City. Me City. Ti'n gallu... Na, dy sbia. A ni'n meddwl gallu... Dinistro hwnna. O, music di... Oh. Mae'n seithi mewn y A fi, city. sut i fi oedd o. Rwy'n uwch ben yr, Mae'n tol wal na lle dwi'n reid o beth. Ie. Mae'n really eisiau mynd ar y bont. Mae rhywun yn dod uwch ben y tracks. I fan hyn. Good. Wel, Nice. Mae'r ffrind a bwysa. Yn draw fan'na. o, yn gwybod. Real legendary thing. Nice. Gwrw legendary mask thing ma, dwi'n gwybod beth ffwc ydi o. Ffwc diwn? I'm sure. Roedd y ffrind am yn lan... Wow! Dwi'n law. Oh shit. O, fanna. Mwys di ddi'r rownd. Uh-oh, mae cael un o'r swords. Oh no, mae cael y sword! Ah! It's Muffin. Exo. Oh. I'll give you a mask thing. Dwi'n gwybod beth y mask thing na'n neud. Da'n down disco. Hmm. Dyn at y top yna. Ie, ddim siŵr pa shotgun yn y cael. Roedd un shot yn cymryd holl shields a hanner health. Oedd y boi Bant si oedd o. dropio, oedd o fo legendary, oedd hi'n efo fo legendary SMG. Ie. Okay. Dwi'n newid skin fi. Hynny di reswm. Yn golli. Load character. So be, not playing. Not playing. Super Saiyan, let's go. Super Saiyan. O, gyda fi ad in progress yn y bryd. Dwi bod yn rhaid ads on, just i weld. A dyn nath rwy'n pwyntio fath allan yn diddorol. So fatha, pan ti'n cychwyn fatha, dechrau mewn 5 munud, 10 munud. Os ydi fforsio 3 minutes advert y fanna, gei di blocio pre-roll adverts i rhywun sydd wedi stream chdi. Okay. So, os ti yn basically deud i Twitch, pob cael 3 minutes adverts mewn awr, a ti'n gael ysbryd.
Mae'n golygu pan mae rhywun dod i stream chdi am y tro gynta, dyn nhw'n cael hitio fo adverts adeg yna. Ie. Hwnnw'n da. So mae'n good compromise da. Ie. Cos dwi'n Ie, sylwi hwnnw'n bod dwi yn... Fel rhywun sy'n terminally online ac yn ffeindio streams o felly. Mae'r adverts a weithiau yn dda. Neu chdi fatha, some point fi aros. Be am bird? Yeah, let's try a bit. Bird. Oh, Whee. beth yn gallu neilio fflio. Just can't. Hwn yw'n sylwi bod disgwyl o dwi'n picio. Wel, illa neud tre mynd i... Fama yn lle. Ie. Rwy'n mynd i glanio O, na, ti we. yn lle greiddiol. Yn cael distance i mynd unrhyw un arall. O, na, dwi'n glanio fama. Na, dau chest fama. Okay. Really? Efo y deilad hwn yn gwag? Fi'n rhyw dirt sack ma. Efo 3 chest. On my way. O, dwi wedi dawn o 2 pobl, ond nhw ddim ar tîm. Ie, dwi yn bell yn chdi. Fi o'na. Na. Stopio rei crap I fi. Ti'n dod I... Ie. Ar y ffordd jyst cael ammo. O, mae'na... Mae'na da. O, mae gen i'n diolch. Oh, yes. Noise. Shield potion yna. O, be di hwn? Okay. Real... O, ie, hwn yn un o'r special chest. Dwi wedi cael fire boon. Reload Nice. faster. Ooh. Yn y tŷ ben fyma. Mynd i Night Shift Forest Ocê. ar ôl hyn. Ideal. Plan. Mae'n enw ceir mewn y... Mewn fy unig cael. Ie. Whee! Y dŵr. O, ie.
Sorry. Someone reit friendly fire yn y lares. Maen nhw'n arfer cael e, yw nhw? Mae'n... Oh! Just dreifio ar y dŵr rhan. I'm sure. Yeah, mae'n like floater. Wel, neu gyfer hwnna, da. Yeah. Hwnna. Wel, Nice. Nice. that's not all Yeah. O, mae na Yeah. rare SMG fe ma. Le, ti fan? Ti isio fe? Gyn i fynd yn barod. Mm. Gofio yna. Oh, pam di'r... Oh, mae'n a chest your drums. Ti'n mynd fan hyn? Ooh. Ti efo fel... Oh, position yeah, mask. points. Hefyd. O, beth sy'n top yma. Oh. O, ti isio'r... Mae gen i mask. Ti isio hwnna? Oh my god! Yeah. Hello? Oh no, dwi'n meddwl. Oedd rhywun just jump... Sut ffwc os nhw'n cael jump yna fi? Un o fyny grisio fyd. Sut ffwc? O'n i eisiau ben tap yn chillio. Well, sa'n siŵr beth oedd yn mask hynna fod i gwneud. Roedd hwnna'n rubbish. Pa lliw masg o ddo? Hwnna? Ie. Oh, mae ddim yn weapon. Y beidio. Teleporting thing, yeah? Roedd hwnna Revenge's teleport rhaid fe. Oh, piss. Roedd fi'n meddwl roedd fe'n weapon, roedd fi'n just taflu teleport as that. That's embarrassing. Sorry. Sa'n byd yn fe mo yn lle ti just gweld be mae bob dim yn neud yna. Yeah, the Void Oni mask lets you teleport short distances. Ah, well, hwnna'n embarrassing i fi. Ti'n gwybod tan nesa fan i... Yeah. Maen nhw'n probably meddwl, pa fe'n taflu teleports ar fi? Ond i'r top fanna, ni dda, o, sy'n neb, ni wedi gael i'r top fama, cos dwi wedi chedig fyny. A dwi'n dau, nhw'n jyst yn fucking fflio yn illa. Ti wedi bod yn mwynhau Pokemon trading card. Dwi just wedi bod yn agor packs arno fe. Dwi ddim really chwarae unrhyw battles. Ie, dwi'n chwarae lot, chwaith. Fi oedd, some point chwarae battles yn dipyn yn fe, cos o'n i bai ti efo fatha'r meta packs. Ti jyst yn mynd, oh my god, beth yw'r furries yma? Ti'n mynd wrong bod yn furries, ond pwy yw'r furries yma? Mae hwnna di beth mwyaf yn... Ie. Shogun's Solitude. Yeah? Oh, yeah. There's a tree there.
sut oedd yr NEC. Yeah, lot o hwyl. Lot o hwyl. Dim just thing Ghostbusters o'n, oce? Gwch chi'n neud Ghostbusters thing. Yeah, na, roedd yn Ghostbusters meet-up. Yn y Mewn thing. Comic-Con. Yeah. So roedd yn actually, like, roedd yn Comic-Con. Yeah. Ond roedd yna Ghostbusters meet-up, like, fanna hefyd. Pa un NEC? Dim hwnna di'r main un, oce? And it's seen huge. Yndi, ond Massive. pa Comic-Con di o? Mae'n y sister un yr un Llundain. O, Mae'n ie. yr MCM. So dwi'n gwybod un roedd Morgan yn mynd i oedd yn, like, twinned efo EGX. Yeah. So roedd fe'n y sister location yn just Reddick 2 o blwyddyn yn lle just un. Ond na, roedd fe'n really cool. Roedd y Comic-Con yn huge. Like, way fwy na, like, un o'r roedd roedd yn mynd i mewn Caerdydd. O'ch ti'n mynd i'r un Llundain o blaen ta na? Na, beth. No, roedd fe'n really cool. Roedd, like, roedd fi ddim yn sylwi, ond roedd, like, loads of, like, Ghostbuster dros, like, y glad ac y byd. Ac, ond, yeah. Roedd yna rough head count. Roedd yna bron tua 180. Just the Ghostbusters? Yeah. Cool. Yeah, so when you call, like, massive group photo. Yeah. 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 Ond roedd really cool, just siarad I pobl arall. O'ch ti'n nabod yn un o'r lleill? Mega fans. Be? O'ch ti'n nabod yn un o'r pobl eraill nath wisgo fyny fatha Ghostbusters? Oh no, neb. Oh shit, really sick at me. Oh, hang on, firing, dwi wedi pigo lan. Oh my god. Dwi'n newid gael yr... We'll just heal up. Ble mae e? Oh, Fel yma. oes ti le. Oh, tu ôl. Yn y rhywun lan, a boes. Lan fan hyn, a boes. O, no. Dwi'n met o. No! Oh! Rwy ddim yn hoffi'r masks ni. Na, mae masks thing yn... Rwy araf. Mae'n rhywbeth ti'n off, da. Can't put my finger on it. Yeah. Go again. We go again. Neu, os dyn dechrau chapter efo sweats gyd i fo nhw ynddo. Illa hynna. Hynna di'r really mae'n siŵr, ie. Beth oedd hwnna? Aura? Does it unlock an aura? Oh, Fortnite Festival, ne. Be arall nes ti bod yn yr Comic-Con? Roedd na, roedd Christopher Judge fyna. Kratos, voice actor. For God of O, War. rhaid nath wneud massive speech here yn Game Awards, co hynna? Na. Nath ennill Game Awards, nath ennill fatha best voice actor yn Game Awards that 2 years Yeah. ago. Ac oedd y speech yn fatha yn ffynio here. Nice. Yeah, roedd fe fyna. Roedd 501st Legion. Pobl, like a cosplay group Star Wars. Yeah. So nhw'n cael massive stand area. Efo, like, big... Well, nothing really cool. With 501st ac a Mandalorian mercenaries hefyd. Okay. Oh, it's sort of be. Ond na fatha, so fatha'n yn yr un sy'n New York felly, fanna ma'n nhw'n fatha'n dweud, hyn sy'n wedi digwydd yn Marvel films blwyddyn yma, felly de. Ond na hynna y stwff sy'n Nah. O na fatha, Sure. so weithiau ma'n nhw'n neud fatha press thing yndi. Yeah. Fatha, Roedd ddim sylwi ar hynna. Na. ma'n nhw'n cynta dim ond. Oh, not loads of stuff like that. Roedd really cool, just like carried round. Hopeful Roedd a Heights. majority o'r pobl fanna. Hopeful Heights, Yy, yeah. Roedd a majority o pobl fanna wedi gwisgo lan. Like, a majority. Os roedd ti ddim gwisgo lan fi ti mynd, then alright, then...
Eitha cool, just gweld, like, beth oedd pobl wedi creu. Be oedd y meta bod yma? Be oedd y wysgwyliau poblogaidd? Wel, we're yna 180 Ghostbuster. Ie. Oeddech chi'n gwybod mae meet-up la cynt ydych? Ie. So, ie, oedd hwnna fatha... Fy'n i reswm wedi mynd i fam y meet-up yna. Ie. Be sy'n cool on? What's cool in the We're llawer world o of... Deadpools. O, be? We've really Ie. wed- Dwi'n llawer o Deadpool. casau Deadpool. Ie. We're yna Welsh pool. Mae gen i fi casineb. Llawer o anime characters. Llawer. Anime mewn Comic-Con. Ie. Shit, fi. Ond rwy'n aching heddiw nawr, ddo. Be cael lot. Ie. Wel, ni'n cyrraedd... just chwarter wedi 10. Ie. So, o chwarter wedi 10 i pryd o'n i'n gadael rwy'n hanner wedi 6. Rwy'n fi'n gwisgo'r bloody proton pack ar cefn fi. A just cerfyd rwy'n fi'n cael, like, awr, meddwl am lunch pryd rwy'n cymryd i bant. Ie. Yn yma fe. Yn rhywun yma fe. Na, dwi'n lawr! Sut oedd o'n gwybod ni fanna? Dwi'n licio'r things, cylch. Sy'n dweud lle ma stwff. Jam na rhywun, paid oedd data fi. Oh. I think steps na'n annoying. Ie. Mae o'n. So be arall gys ti'n Comic-Con? Okay, let's have a look at the gap. Ie, roedd fi ddim really gwylio, mynd i like, gwylio unrhyw o'r guests. Oedd yn purely... Oh, come on, re-bloody load. Mae'n diddorol sy'n mae'n fath o Comic-Cons dwi'n mynd strength to strength do. So roed amser mwy na fod yn Comic-Con wan ydys. Ond gaming conventions are all dying on their feet. Yeah. No! Jesus. Yn clem, pwy di'r guests ma dyn? Pwy di hyn? Sundays di? Saturday. Saturdays di? Alistair Duncan. Oedd Pen God of War. Oedd o yna? Yeah. Rhyfedd o'na. Yn siŵr os dwi wedi gweld y lluniau i wedi rhoi ar Do, dwi'n gweld llun ar y meet-up. social media. Yeah. Dwi wedi rhoi rai o just Comic-Con hefyd. Ar unrhyw social media pobl gallu dilyn fi arno. Twitter, Blue Sky, Mastodon. O, ddol fi'n neud exclamation mark Dark Ghost. Dwi wedi tynnu... Mae gynnu fi thing dod fyny bob 30 munud ar chat fi efo social links fi. Dwi Yeah. wedi tynnu Twitter efo. Dwi'n weinio hyn off Twitter. Mae'n just cesspit nawr ar Twitter yn. Mae'n just... Pob tro rwy'n mynd arno fe, I'm just like, pam fi arno hyn, mae'n just crap. Mae'n just mor depressing mynd ar Twitter. Yndi, ond ma hefyd... Di Blue Sky yn llawer... Blue Sky just yn... Dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth am Blue Sky, so mae pobl just bach on edge hefyd, ie. Yeah. Mae'n gwell na Twitter. Mae'n Dwi'n meddwl bod... mwy pobl. Just like pobl yn posto yn lle just... Yndi, ond...
Di lot o bobl ddim yn... Di'r bes mynd gan i lurkers ar hyn o bryd. Ie. Cos o'n un fatha discovering fi. Siarad hwn yn disgod fi. I... Ie. Cos fi a dyd ti'n cael yr un profiad a fatha. Pobl yn awgrymu stwff i ni. A dyn hwn nath un o fatha recommendations fi. Stacey Bilbo. So byd wrong with Stacey Bilbo ma. Dim hyn ydi isio fi. Isio fi ydi... A Blue Sky most interested in hyn, iawn. Hi everyone. I'm a neuroimmunologist working on microglia, brain body crosstalk in neurodevelopment and biological embedding of health disparities. Be di hynna? Be di hynna? Be di hynna? Mae'n just yn... Dim clam, mae'n swnio cool. Mae'n just yn swnio fatha geiriad yn ei fyny, ia. Dwi'n meddwl eisiau science fatha yn bit yn cychwyn. Man, dwi'n teimlo hyn o bryd, mae'n a bit o Blue Sky lle mae pobl fatha, o, dwi'n dod i fama cos dwi'n really clever. O, hyn dwi'n licio. A dwi'n fatha... Cos mae lefel o shit, fatha, mae pobl yn cael banio ar yn byd, ynddi. Ond... A di pob wedi cymryd o drosodd chwaith. Di pob wedi joinio eto na ddo. Ti a Blue Sky wyt? O ie, chdi'n ei gyda. Ie, mae'r like a tech cymuned o stwff. Mae'n edrych on, mae pawb yn symud dro i fe, at least pawb yn like around Bradco space wedi symud dro i fe nawr. Ti'n gallu newid handle chi o domain chdi fyd. So, gallu di newid yn chwarae.cymru. Ie, hyn yn syniad da. Cos emryshobo.com di un fi. Ie. Nice. Ond ia, mae jyst bach yn... Lot o hyn dwi'n gweld hefyd. So gret, os fysa rhywun yn ei list o hyn, na di list o hyn ta ia? Cos mae lot o community lists oes. Ie. Lot o bobl yn awgrymu ddyle rhywun ei list o, but lle jyst na fod y hyn ia. Ie. Dwi'n trio cael llai o politics, hynna di thing fi, jyst trio cael llai o politics yn efo. Ie. Cos dwi'n teimlo fod y 2 flynedd dwytha ma, tair flynedd dwytha ma, wedi bod yn intense ar ran fucking politics dwytha. Dwi'n trio dweud neb politics, dwi eisiau rest, ia. Ie. Na, os dwi eisiau darllen neu engage in politics, dwi eisiau mynd yna on my own terms, dim rhywun yn hawndio. Hynna ddeu fi off Twitter yn diwedd. Yr ochr da ag ochr y drwg, just calm down. Dwi eisiau chwarae Fortnite. Oops, sorry, rhythm ready lan. Pwy ti'n ffolio? Amiga, love. Ti'n ffolio Amiga, love? Amiga, yeah. Mae gen I... Well, my dad yn cael Amiga A1200. Yndi? Yeah, rwy'n cofio chwarae yn fe pryd oedd hi'n bach. Rwy'n chwarae Sydd ddim ni siarad amdano Amiga tan wan? Mae'n siwr ni wedi. Dwi'n siŵr da ni heb. Mae'n pethau dwi'n licio mwyaf amdan Mister fi. FPGA fi. Hwna, dwi'n lyfio Amiga hwna. So mae gen Amiga Lost Lake. Gen Amiga gymaint aesthetic. Mae'n mor neis. O na, mae dad fi'n cael Amiga 81200. O, rwy'n cofio chwarae fe pryd oedd hi'n bach. Like, Gods. Yeah. Pac-Man clone o enw Mouthman. Chaos Engine. Oh my god, mae fam yn spicy. Mae fam yn spicy. Woo woo woo.
Dwi'n symud at yr AI. Yeah. Oh, damn. O, sy'n digon How e! many light? Sy'n digon y gold. Shit! Nice. Nice. Oh, damn, son. Faint o gold sgyda chdi? Dau un. 2-1. Ie. Tyma. Sut dwi'n gold i chdi? Mithi, crap. 2.50 dwi'n mwdio. Ydi... Sut dwi'n cynlliad o gold? Dwi'n methu dropio gold. I swear fi cael mwy gold na hyn o flaen. Iawn. Typhoon Blade. O, hwn yn y sword da. Ie, mae yna. Gyd i fynd yn barod. Nice. Dim un o'r chests yn cael gold mewn. Dwi'n methu rei... Oh, no! Be i fferdio blyncyn... Oh my god. Dwi'n cael... Nightmare yn tan verge. It's got a thing. Thing. But ti'n mynd fyny building. Oh, traverse. Traversio hwn. Dwi'n cael awful time. Fire typhoon blade. Oh my god. Am sy'n ddim y gold yma. Mae gen i fi 84 gold. So ddim ffordd i gallu rhoi gold i chdi nagos. Na, ddim meddwl. Ah! Yes, mae yna gold mewn y... O, Ah. 239. Ugh. Dwi'n Dim mwyn digon. 2.50 ta 2.5 o dwi'n mwyn cofio. Mae'n mynd i cael Sprite i'r shrine, a falle bydd hwnna'n rwy'n gold. Dim ond Mr. Woody Sprite, let's go. O, fa ma. Mae'n chest o fa. Dwi'n mysio agor y chest o gofyn... Dwi'n cymryd y gold by mistake. Ti'n ddol? Mae'n agor y shrine, a falle bydd gold yn y shrine. Nope.
Os ni fynd lle mae... Dwi wedi reid... Dim yn mynd i. Be? O, mae'n rhywun yma. Shit. Dwi'n nôl ta chdi. Yeah, mae'n 250. Ia, mae'n rhywun... Yma. Dwi'n gobeithio ge hwn. O. Yeah. Ooh. O, mae'n chest yma. Gwipio rownd. Out of safety northwest. O, i siarad dwi'n mynd. O! Dwi'n gwneud fyny. Ydw eisiau bŵn. Ooh. Wel, Nice. iawn. Hwna'n y dau tîm lawr. 3 tîm lawr yma. Gold yma. Ooh! Arfer ffordd. A gold yma, dwi ddim wedi dwtio hynny tan ti'n. Tyno. Nice. 250, mae gen i digon. Ideal. Ie, o'n i bacio... O, mae'n rhaid fanna, ond dwi'n ni'n ôl AI ni gyda. Yeah. Beth oedd y peth yna wyt ti'n highlighter just now, like a boon thing? O, fa. Beth ydy e? Ti'n docio rwy'n lawr, mae'n deud, yn pws yna. Mwmpas chdi. Oh. Dwi'n fynd yn barod. Yn rwy'n yma. Ti'n not o'ch chdi. Da ni'n... Yna teams ma bochor Ie. neu hyn o bryd. Tired. Un person lawr. Ie, da ni angen symud ffordd yma, really, cos mae'n tîm arall, ffordd arall hefyd. Yeah. Okay. O, mae'n tîm yma hefyd. Shit. Oh. Crap, da ni'n ganol. Ti'n gwybod o? Eliminated un mewn y lake. Roedd e'n mynd lawr yn syth. O, tu ôl ni. Yeah. Wel, Lawr syth? do. Nice. Ooh. I'm getting it now. O, ti'n mynd holl, ti'n mynd, ie. We just aggro things and can be there, can be there. Can you get a sound like you're Come on,
Ymlaen. Ie. Right, wel. A mae cilch yn dod at ti. Ah! Seithi i'r west. Ie, nawr ni'n Y cychwyn. ti'r ble o'n i just on, ie. Rwy'n mynd lan fan hyn rhywun. Ie. Cael y high ground arno nhw. Ti eisiau ddim yma gyntaf i... Yeah, sure. Mae yna wind sprite right up is. Oh, yours. Eisiau golli unrhyw beth. Fi'n iawn, dwi'n meddwl, actually. Ie. O, oce. Oh wow, they're like collection islands. Yes! Nice. Dwi'n allan o'r cylch, ond... Yeah. Ble mae'r wind sprite yna wedi mynd? Dyna fe. Hello, Mr. Wind Sprite. Gwffenni. Dwi'n te. Lan yna o'r... O, crap, dwi'n funky thing. Pan dwi'n methu glanio, Gael fi glanio, please. What the hell's going on yma? Dwi'n siŵr, ond mae pobl yn amlaf rhywbeth. Oh my god, what's this on? Nice. Typhoon Blade Mythic. Gys ti beth da? Medallion. Fire Oni Mask. Ti eisiau'r mask? Oce. Dwi'n gallu fion i hwn. Yeah? Ooh, mae 'na Mythic Weapons. Mae'r boys yna wedi gollwng Mythic Weapons. Ti'n invisible. Yeah? Oh! Nice. A Citra SMG, sick. Ti eisiau SMG neu? Ie. Nice. Dwi dda un o'n. Dwi'n bydd Again, long yeah. range ond e. O, da eisiau mynd. Oh yeah. Na, ti'n mynd i'n allan. O, da i'n gael just jumpio allan yma. Gael i fynd. Yeah. Wyt ti just wedi neidio? Do, ond mae'n eich gadw chdi.
Ah, nice. That's sick. A ti jyst gadael y bobl na neud y damage gyda gyntaf, a ti jyst pick off Yeah. percent. Ah, nhw'n mynd i fod mor salty. Chwech yn ôl. Yr unig issue am hyn i gyd ydy Un person lawr fan'na. Mae yna amlaf ble rwy'n just dweud real person. O, di gwnnw. Wow! Gem nhw'n gwybod lle dwi, so fyny. Yeah. Do with that what you will. Dwi'n nhw i ai fyd. AI lawr. Rwy'n mynd lawr fan'na. Up close personal! Yay! Hey! Woo! Woo! O'n i wrth y cymryd hirach. O'n i'n meddwl o'n i heb di gelio. Wff. Dyma gada chdi gol pwsti lladd chdi, efo be chweith ydy, hynna eisiau sôn gyna. Yeah. Match stat. Yes. Nice iawn. Iawn. Dwi'n offer y stream yma, dwi'n ffo i cael mae'n chwarae. Yeah. Cos mae lle handi i goffa'n y stream. Diolch i os di rhywun yn gwachad, a os dim, rhowch chi yn y fod, a newch chi tyn nesa. Goodbye.